Tikhale pansi tonse. Olemekezeka Ambuye George Desmond Tambala amene muli archiepiscopi wa archdiocese ino ya Lilongwe, Bambo John Chibweza othandizira udindo wa pastoral secretary diocese muno, Bambo Francisco Bisai, ndiponso tipereke ulemu onse kwa atsogoleri tonse amaparish osiyanasiyana kuchokera muno archdiocese amene tafika, ndiponso atsogoleri a parish. Tikuperekanso ulemu kwa abale athu ochokera ku secretariat amenenso akudzachitira umboni mwambo wa tsiku la lero, Aluntha Television, a Radio Alinafe, komanso a Radio Maria. Ife tonse mbumba ya Mulungu, moni nonse. Lero ndi tsiku la mtengo wapatali limene Ambuye atipatsa. Monga tonse tikudziwa bwino lomwe kuti lero ndi chaka cha banja loyera, banja la ku Nazarete la Ambuye Yesu, Amayi Maria komanso Yosefe. Ndipo ife kuno kuparishi yathu ya ku Chilinde kuno, pakukhala kuti parishi yathu ino nkhoso yathu ndi banja loyera, tikufunanso kuti tipange chikondwerero cha nkhoso yathu imeneyi. Koma koposaposa lero tili ndi mwambo waukulu umene pa archdiocese level Ambuye olemekezeka lero akupanga official launch, kukhazikitsa kwa chikondwerero chakuti miphakati yakwanitsa zaka 50 chiyambire. Ndipo tsatanitsatani atiuza bwino lomwe, koma nkhani ndi yakuti muno mu archdiocese yathu ya Lilongwe tikupanga launch chaka chimenechi chakuti miphakati yakwanitsa zaka 50. Tiona kumapeto kwake kukhala mwambo wakupanga commission, kupereka ntchito udindo kwa atsogoleri amaparishi, amabungwe, agulupa ndi atsogoleri ena kuchokera maparishi osiyanasiyana muno mu archdiocese yathu ya Lilongwe. Pachifukwa chimenechi ndikufuna kuti malo mwa parishi yonse, malo mwa nthumwi zonse za kumaparishi, ndikulandireni ndi manja awiri Ambuye olemekezeka kumwambo uno. Ndipo ife tilokondwa kwambiri kuti muli pakati pathu, ndipo tikufunirani chaka chatsopano chimene tikuchiyambachi chabwino cha madalitso, ndipo muve kuti ife tilosangalala kuti muli pakati pathu tsiku la lero. Posedwa pompa Abambo John Chibweza afotokoza mbiri ya chikondwerero cha miphakati kuti akwanitsa zaka 50. Ndipo iwowa atamaliza kufotokoza,
tiona ana ovina akutitsogolera pa chikondwerero chimenechi ndi mwambo wa mabaluni komanso akuwerenga zaka zimene miphakati yakwanitsira zaka 50. Bambo John Chibweza pa nthawi ino mutipatse mbiri imeneyi. Mbiri ya miphakati mwa chidule. Mawu akuti mphakati amatanthauzanso limana kapena kuti nkhanjo kapenanso banja, kutanthauza anthu amene akukhalira limodzi mudera limodzi. Ambuye Patrick Kalilombe pomwe anali bishop wa Lilongwe Diocese mzaka za 1972 paka 1979 anayambitsa miphakati ndi cholinga chakuti anthu omwe amakhalira limodzi azithandizana pa moyo wawo wa thupi komanso moyo wa uzimu. Izi zinathandiza Ambuye Patrick Kalilombe kusonkhanitsa nkhosa za Mulungu pamodzi ndi kuthandiza anthu omwe anali ofowoka pa moyo wawo wa uzimu kubwereranso kwa Mulungu. Ndi kupita kwa nthawi madayosisi ambiri ku Malawi komanso maiko ena mu Afrika anatengerako njirayi. Mchaka cha 1973 mwezi wa Disemba, bungwe la mabishopu mchigawo cha Ameseya anakambirana ndi kugwirizana kuti miphakati ikhale njira yatsopano yoyendetsera mpingo mchigawochi. Cholinga chawo chinali chofuna kumanga mpingo omwe utha kumvetsa mawu a Mulungu mogwirizana ndi chikhalidwe komanso zofuna za anthu mchigawo chakumwera kwa Afrika, Ameseya. Kuchokera mchaka cha 1973 pomwe mabishopuwa anagwirizana za nkhani kufikira chaka chino cha 2023, miphakati yakwanitsa zaka 50 ngati njira yoyendetsera mpingo mchigawo cha Ameseya. Pachifukwa chimenechi mabishopu athu onse mchigawo cha Ameseya akutiyitana ku chikondwerero cha chakachi Golden Jubilee ngati mpingo wa kumwera kwa Afrika. Dongosolo ndi lakuti tipanga chakachi osati ngati mwambo wa tsiku limodzi ayi, koma ulendo wa chaka chonse, tikusinkhasinkha za moyo wa mphakati ngati njira yoyendetsera mpingo wathu. Ngati njira yoyendetsera mpingo wathu, mwa zina tikuyenera kuwunikiranso zinthu monga izi. 1. Kuwunika momwe mpingo wayendera kuchokera pomwe miphakati inakhazikitsidwa, poona ubwino komanso mavuto omwe miphakati ikukumana nawo. 2. Kupezanso njira zatsopano zogwirizana ndi nthawi yathu ino zoyendetsera miphakati yathu, new guidelines. Mutu wotitsogolera pa chikondwererochi ndi wakuti miphakati zaka 50 zakumanga mpingo ngati banja la Mulungu mchigawo cha Ameseya. Miphakati zaka 50 zakumanga mpingo ngati banja la Mulungu mchigawo cha Ameseya. Zina mwa zinthu zomwe mpingo okufuna kuti tichite pa nthawi ya chakachi ndi izi: kutsekulira chikondwerero cha chakachi m'madayosisi onse, chomwe ife lero tikuchita; kupemphera pemphero la chaka cha miphakati; kufufuza ndi kusonkhanitsa mayina ndi nambala ya akhristu athu m'miphakati yathu yonse. Mpingo uyenera kuonetsetsa kuti zochitika zonse zokozedwa pa nthawi zikhale zopititsa patsogolo zinthu izi: kuyika Baibulo pa chithime pa miphakati,
umodzi komanso mgwirizano wa akhristu onse m'miphakati kufikira akhristu onse m'miphakati yonse, kupatsa mphamvu akhristu eni ake pakuwaphunzitsa za moyo wa mpingo ndi miphakati yawo. Pofuna kukwaniritsa zimenezi, Archdiocese ya Lilongwe motsogozedwa ndi Ambuye George Tambala ikhala pansi ndi kupanganso dongosolo lamene tikondwerere chakachi kuyambira lero pomwe tikuchikhazikitsa kufikira pamene tidzatseke chakachi mtsogolomu. Ndipo pofuna kutithandiza kukondwerera bwino chaka chimenechi, anzathu kuchokera ku ECM abwera pakati pathu amene atibweretsera nsalu za chakachi komanso mabuku ofuna kutithandiza kumvetsa za chaka chimene tikuchitsegulira tsiku la lero. Zikomo kwambiri, tiyeni tikondwerere limodzi. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Abale ndi alongo, lero monga tamvera ndi tsiku la madalitso. Madalitso amene atigwera pakati pathu, ena kwa zaka 50. Madalitso a miphakati malimana
pakati pathu, komanso pali madalitso amene amatigwera amafika kwa ife kudzera ku banja limene lili oyera, limene anakhazikitsa Mulungu mwini, chifuniro cha Mulungu choti mwamuna ndi mkazi akhale amodzi monga chitsanzo cha chikondi cha Mulungu ndi ife anthu. Ndiye lero tikondwera zinthu ziwirizi kuthokoza Mulungu kwambiri. Kumbali ya miphakati tamva kale kuti tiyambapo kuunika za mmene miphakati tingathe kuyigwiritsa ntchito kuti tifalitse uthenga wabwino komanso kuti timange mpingo. Pa chaka chimenechi nkhalenso kupyola chaka chimenechi tiyenera kuti tizamitse moyo wathu wa miphakati. Tipemphererenso mabanja amene ali pakati pathu, ena zikuwayendera koma ena mwina akumana ndi mavuto osiyanasiyana. Tiwapempherere onse kuti Mulungu awadalitse. Tipempherenso ana amene Mulungu anatipatsa ngati mphatso, kuti ana amenewa akhaledi chitsanzo cha mwana Yesu amene lero timve muthenga kuti adaperekedwa ngati mphatso kwa Mulungu. Ndi abale ndi alongo sanapereke nsembe ya misayi, tiyeni tilape kuti tipereke nsembe iti ndi mitima yoyera. Ndikuwululira Mulungu wamphamvu zonse, ndinu nomwe abale, kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kopambana. Chifukwa chake mpempha Maria Filipoda, angelo oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti mutipepesere pa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni, afanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Oh,
Ule muti ko kasibana
mulungu wathu mudalola mwana wanu kuti akhale mu ulamuliro wa mariya ndi yosefe, kuti tipeze m'banja loyera chitsanzo cha makhalidwe okoma onse. Mutithandize kuwatsanzira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ndipo mulozetse mitima yathu ndi chikondi chanu, kuti tikakumane ndi onse ku chikondwerero chosatha kumwamba, mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha.
Timve zimene mlangizi wina wa Ayuda akufotokoza pa zakulemekeza Atate ndi amayi. Mawu a m'buku la Genesis. Zitatha izi, Chauta adaonekera Abrahamu m'masomphenya namuwuza kuti, usachite mantha Abrahamu, ine ndili ngati chishango chako chokutchinjiriza. Mphotho yako idzakhala yayikulu. Koma Abrahamu adati, Ambuye Chauta, ine ndilibe ana. Tsono mungathe bwanji kundipatsa mphotho? Wolowa m'malo mwanga ndi Eliezere wa ku Damasikoyu. Simudandipatse ana, motero mmodzi mwa akapolo anga ndiye amene adzalandire chuma changa kuti chikhale cholowa chake. Tsono Chauta adamuwuza kuti, uyu sadzalandira chuma chako kukhala cholowa chake. Yemwe adzalandire chuma chakochi ndi mwana wako weniweni. Pomwepo Chauta adatulutsira Abrahamu panja namuwuza kuti, tayang'ana kuthamboku ndipo uwerenge nyenyezizo ngati ungathe. Iwe udzakhala ndi zidzukulu zochuluka ngati nyenyezizo. Apo Abrahamu adakhulupirira Chauta, ndipo chifukwa cha chimenecho Chauta adamuona kuti ndi wolungama. Chauta adakumbukira Sara namuchitira zimene adamulonjeza. Choncho Sarayo adatenga pathupi, nabalira Abrahamu mwana wa mwamuna pamene Abrahamuyo adali nkhalamba. Mwana ameneyu adabadwa pa nthawi yeniyeni imene Mulungu adanena. Ndipo mwana wa Abrahamuyo, mwana amene Sara anamubalirayo, Abrahamu adamutcha Isaki. Mawu a Ambuye. Kodala, amene.
Timve Paulo oyera akutulongosolera za makhalidwe oyenera mabanja a Chikhristu. Mawu a mkalata yolembera Aheberi. Pokhala ndi chikhulupiriro, Abrahamu adamvera pamene Mulungu adamuyitana kuti apite ku dziko lina, limene adamulonjeza kuti lidzakhala lake. Ngakhale sankadziwa kumene ankapita, adapitabe. Pokhala ndi chikhulupiriro, Sara yemwe adalandira mphamvu zakutenga pathupi, ngakhale zaka zake zakubala mwana zinali zitapita kale. Zimenezi zidatheka chifukwa adavomereza kuti amene adalonjezayo ngokhulupirika. N'chifukwa chake mwa munthu mmodzi wotinso anali ngati wakufa, mudatuluka mibado yochuluka ngati nyenyezi, ndiyo sawerengeka ngati mchenga wapagomera pa nyanja. Pokhala ndi chikhulupiriro, Abrahamu pamene Mulungu adamuyesa, adapereka Isaki ngati nsembe. Ngakhale anali munthu oti Mulungu adampatsa lonjezo, adakhala okonzeka kupereka ngati nsembe mwana wake mmodzi yekhayo. Za mwana ameneyu Mulungu anali atanena kuti, mwa Isaki udzakhala ndi zidzukulu. Abrahamu ankakhulupirira kuti Mulungu nkuukitsa munthu kwa akufa. Tsono tingathe kunena mofanizira kuti adamulandiranso Isakiyo ngati wouka kwa akufa. Mawu a Ambuye. Hallelujah.
Kenaka idafika nthawi yoti Yosefe ndi Mariya achite mwambo wakuyeretsedwa potsata malamulo a Mose. Tsono mwanayo adapita naye ku Yerusalemu kuti akampereke kwa Ambuye. Pajatu m'malamulo a Ambuye muli mawu akuti mwana aliyense wamwamuna woyamba kubadwa apatulidwe kuti akhale wawo wa Ambuye. Adakaperekanso nsembe potsata malamulo a Ambuye akuti apereke njiwa ziwiri kapena maunda awiri. Ku Yerusalemuko kunali munthu wina dzina lake Simeoni. Anali munthu wolungama ndi woopa Mulungu. Ankayembekezera nthawi yoti Mulungu adzapulumutse Aisraeli, ndipo Mzimu Woyera anali naye. Mzimu Woyerayo adamuululira kuti sadzafa asanaone mpulumutsi amene Mulungu adalonjeza. Tsiku lina Mzimu Woyera adamulamula kuti apite ku nyumba ya Mulungu. Makolo a Yesu adalowanso m'nyumbamo ndi mwana wawoyo kukamchitira mwambo potsata malamulo a Mose. Pamenepo Simeoni adalandira mwanayo m'manja mwake nayamba kutamanda Mulungu ndi mawu akuti, Ambuye, tsopano mundilole ine mtumiki wanu ndipite ndi mtendere, pakuti mwachitadi zija mudalonjezazi. Ndi maso angawa ndachionadi chipulumutso chija chimene mudakonza kuti anthu a mitundu yonse achione. Mwapereka kuwala kodzawunikira anthu a mitundu ina, kodzakhala ulemerero wa anthu anu Aisraeli. Atate ndi amayi a mwanayo ankangodabwa nazo zimene Simeoni ankanena za mwanayo. Kenako Simeoniyo adawadalitsa nawuza Mariya mayi wa mwanayo kuti mwanayu Mulungu wamuyika kuti Aisraeli ambiri adzagwe, ambirinso adzadzuke chifukwa cha iyeyu. Adzakhala chizindikiro chochokera kwa Mulungu chimene anthu ambiri adzatsutsana nacho. Kuti choncho maganizo amene ali m'mitima ya anthu ambiri adzaonekere poyera. Ndipo inunso mayi, chisoni chidzabaya mtima wanu ngati lupanga. Kunalinso mneneri wina wamkazi dzina lake Ana, mwana wa Fanuele wa fuko la Asere. Anali wokalamba kwambiri. Anali atakhala pa banja zaka 7 zokha, pambuyo pake nkukhala wamasiye kufikira msinkhu wa zaka 84. Sankachokatu ku nyumba ya Mulungu. Ankakonda kudzatumikira Mulungu usana ndi usiku pakupemphera ndi kusala zakudya. Iyeyo adafikako nthawi yomweyo nayamba kuyamika Mulungu, nkumakamba za mwanayo ndi anthu onse amene ankayembekezera nthawi yoti Mulungu adzapulumutse Yerusalemu. Yosefe ndi Mariya atachita zonse potsata malamulo a Ambuye, adabwerera ku Galileya kumudzi kwawo ku Nazarete. Mwanayo ankakula nasanduka wamphamvu, kukhalanso wanzeru zabasi, ndipo Mulungu ankamudalitsa. Uthenga wa Ambuye.
Abale ndi alongo, ndimafuna kuti posinkhasinkha mawu athu alero tiwaone madera atatu kapena kuti mbali zitatu. Mbali yoyambirira timafuna kuti tione banja loyera, amayi Mariya ndi Yosefe. Sindinatchule Ambuye Yesu koma nditchule amayi Mariya ndi Yosefe koyambirira, mmene adayeretsedwera ndi malamulo a nthawi imeneyo, miyambo ya nthawi imeneyo. Miyambo kapena malamulo idawayeretsa awiriwo. Kachiwiri mafuna kuti tionenso za mwana ameneyo, kuti mwana ameneyu akulankhula zotani. Ndiye tionanso kuti ana athu alero, ifeyo makolo, akutilankhula zotani. Kachitatu mafuna kuti mawu athu alero tione mphakati kapena limana limene lazungulira Ambuye Yesu. Mwina nkumadabwa kuti mphakati masa kuti ndi zaka 50. Ine ndibwerezanso pali mphakati wina umene wamuzungulira mwana ameneyo. Ndiye kuyambirirako tikumva kuti panali mwambo wina umene umachitikira nthawi imeneyo, umachitikira kwa azimayi. Akakhala kuti achira, akuti amasowa kuti ayeretsedwe. Nkumadabwa ife kuti kodi kuchira ndi tchimo? Amasowa kuti ayeretsedwe kuzotani? Pa Chiyuda anali ndi zikhulupiriro zawo zimene ine sindingathe kunena zonse muno, koma zikhulupiriro zawozo ngakhale zinali zolakwika. Tikati zolakwika potsata mmene Ambuye Yesu adatiwuzira za malamulo a Mulungu, amatsatirabe Ayudawo, chifukwa nthawi imeneyo anali mpulumutsi asanafike. Ndiye miyambo ina imene timayipeza m'Malemba Oyera timadabwa nayo, koma inabwera Ambuye Yesu asanafike. Ndiye Mulungu anawalola kuti azichita miyamboyo malingana ndi kusadziwa kwawo. Ndiye mwambo umodzi ndi umenewu amakhulupirira kuti mayi akachira wali ameneyo ndi kuti wadetsedwa, amasowa kuti ayeretsedwe. Ndiye amabwera naye ndithu, ena amabwera naye ku tempele, komanso amachita ni miyambo yawo ina ndi ina imene amachita. Ndiye amayi Mariya akutuza kuti nthawi ina yoti Yosefe ndi Mariya achite mwambo wa kuyeretsedwa potsata malamulo a Mose idafika. Mwambo umakamaka umakhudza amayi Mariya. Ndiye ananyamuka kuti atsatire mwambo umenewo. Adapita ku tempele, kukafika kumene kuja mbali imodzi ya kuyeretsedwa kwa amayi Mariya kunali kutenga mwana wawoyo ndi kumpereka kwa Mulungu kuti amudalitse mwana uja, kumpatula kuti mwanayo ndi wa Mulungu. Ndiye kuti mwambo wa kuyeretsedwa pamenepo unaleka kuti watha, wafika atsiriza. Funso nkumati, kodi mwana wabadwa nyumba momwe muja, mpulumutsi amene anabwera pansi pano ndi chipangano chatsopano, kodi analola bwanji Mulungu kuti amayi Mariya ndi Yosefe akachite miyambo imeneyi ku tempele? Tikuonanso kuti ngakhale Krismasi yomweyi Yosefe ndi Mariya adapita kuti akachite kalembera wa Augusto, mfumu nthawi imeneyo adalamula. Kalembera yonso mukudziwa kuti zolinga zake zina zinali zolakwika. Pena amafuna kuti achite kalembera makamaka anthu oti azilipira misonkho. Ndiye amadziwa kuti anthu alipo angati ndi kuti misonkho ikhala yotani. Komanso mukudziwa kuti nkhali chipangano chakale mfumu imodzi imafuna kuti iwerenge anthu. Davide amafuna kuti awerenge anthu, ndiye Mulungu anamuwuza kuti usawerenge anthu. Koma Yosefe ndi Mariya ndibwerezanso miyambo imeneyi ananyamuka kuti akawerengedwe kalembera.
ananyamukanso kuti akachite mwambo wakuyeretsedwa kwa mayi Mariya mu tempere. Ndipo atafika kumene kuja panalinso lamulo loti akakhala kuti ali ndi anthu opezako bwino amapereka ziweto zazikuluzikulu, kani nkhosa kapereka kwa Mulungu. Koma anthu osauka amene ali amphawi amalola kuti angopereka njiwa ziwiri. Apapa ndipo ndimaona kuti banja sinali lolemera, banja lina losauka. Fa mtulo wawo kapena kuti mphatso yawo imo kukapereka kwa Mulungu inali ya mphatso ya anthu osauka, njiwa ziwiri. Ndeni mafuna kuti tilingalire kodi miyambo imeneyi makamaka kwa ife mabanja ikutiphunzitsa zotani. Banja limayeretsedwa potsatanso miyambo ya Mulungu imene inakhazikidwa mu mpingo. Kunena kuti mutakumanga ukwati ku nyumba kapena kwina kulikonse, koma mpingo umasowa kuti mubwere kudzera mu miyambo ya mpingoyi tikuyeretseni. Masakramenti ndi chikuyeretsedwa kwatsopano kwa banja. Nipereke chitsanzo. Mbanja timadziwa kuti si zonse zimayenda bwino. Pena anthu amayambana, amasemphana mawu, amalakwirana. Pali mwambo umodzi umene timasowa kuti mubwere tipange kuti inuyo muyeretsedwe, sakramenti la chiyanjano lakulapa. Anthu ambiri akunyanyaza mwambo umene. Ine ndimamva chisoni kodi akakhala kuti anthu amwalira asanalandire sakramenti lakulapa amayeretsedwa motani. Chifukwa munthu ukabwera kudzayeretsedwa ndi mwambo umenewu, kubwerera ku nyumba kuja ndi kuti banja lija lilimba, chifukwa pamakhala kukhulukirananso mu sakramenti. Ayi mwalakwirana ndi nzanu, tikupemphani kuti mupite mukapepesenso ngati wakulakwira ndi mwamulakwira nzanu. Pamenepo wayeretsapo banja kudzera mwambo wa sakramenti lakulapa. Ukaristiya ni mwambo waukulu mu mpingo wathu wa Katolika. Ambuye Yesu adanena ndithu mosakayika, ali amene sadya ndi kumwa thupi langa ndi magazi anga adzafa. Amana kuti banja limene limapemphera limakhala pamodzi, limalimba. Banja limene silipemphera limasokonezeka. Tamva zimenezo. Ndi Ukaristiya mwachitsanzo. Ngati ife sitikhala kuchizolowezi chomabwera kusala ndiyo Ukaristiya amene tiloledwa kulanda Ukaristiya, ngati sitili ndi chizolowezi cholanda Ukaristiya, musadzadabwe tsiku lina banja likusokonekera. Fwa banja lija limasowa kuti Ukaristiya uja uziyeretsa banja lija tsiku ndi tsiku. Munthu amene walandira Ukaristiya sangamuchitire zake zoyipa. Amakumbutsidwa ndi nthumanzi ya mumtima kuti aya apa pandalakwa. Chimodzimodzi ife ansembe timayeretsedwa ndi nsembe yomweyo ya misa imene timachitayo. Wansembe amene sachita misa kawiri ndipo tiyenera kuchita tsiku ndi tsiku sapita patali mu nsembe. Nimafuna kuti ndikupempheni mabanja chonde mukumva mmene mabanja akuthera masiku ano. Ngati mufuna kuteteza banja lanu, pali mankhwala akulu amene musayiwale. Yandikirani kuguwa kuno tsiku ndi tsiku muzilandira. Mukazanyalanyaza kuyeretsedwa kumeneko zanu zimenezi. Ndangotchula miyambo iwiri. Nepalinso mwambo wina ndikanatha kunena masakramenti onse, koma inu muonanso kuti sakramenti lilonse ndi mwambo wakuyeretsedwa kwa banja. Koma ndimafuna kuti nditchula chinthu chimodzi chimene anthu timachimvetsa molakwika: zopereka. Apa tamva kuti adapereka njiwa ziwiri ngati mtulo wawo ku tempere. Zopereka zimene timaperekazi ena timanena kuti chabwino ndipo sikuti timalakwitsa. Zoperekazi timanena kuti ziyendetse mpingo, tiyendetsere mpingo. Simomwe nitamayimba nyimbo yathu ija ayambe kumbuyoko timanena kuti
tikapereke kuti apostoli anayika kuti kuyendetsera mpingo ndizona. Koma tikangoyima pamenepo kuti chumachi ndichoyendetsera mpingo ndeta lakwitsa, tasanduka klabu. Nangaziti kusonkhanisa pamodzi kuti klabu yende bwino. Chachikulu china tikuchipeza kutempireku imeneyi si mphatso yathu yoti tiyendetsere mpingo yokhaiya. Imene ndi mphatso imene imatiyeretsa ife. Maunda awiri aja amene adapereka aja adayeretsa banja limene jaloyerali. Ndipo tikafika kuno kuzapereka zopereka zathu zimakhala nsembe ya Mulungu, zimakhala zoyera, ndipo amene waperekayo amayeretsedwa. Amayi Maria ndi Yosefe akanatha kuna kuti ino masa mbanja muno mwabadwa mpulumutsi, maunda mujeni njiwa ziwiri zopanda ntchito, tindi mpulumutsi nyumba muno. Amayi Maria akanatha kuna kuti ine tundayeretsedwa kale muno ndi Ambuye Yesu, nanga si mpulumutsi. Banja loyera silopusa kuti anatenga njiwa ziwiri kukapereka kutempere. Ambuye Yesu ananenanso kuti sindinabwere kuzathetsa malamulo koma kuwakometsa. Ndiye inenso ndikufuna ndikupempheni musayiwale Ananiya ndi Safira penapake. Pamene munthu uwumira kuti sindifuna kupereka njiwa zanga ziwiri kwa Mulungu, mawu sadabwe kuti banja lakolo sili kudalitsa, fa sili kuyeretsedwa kudzera msembe yako. Timaukumbukira kuti nthawi inake Abrahamu anayesedwa mwanjira padera. Nsembe yake inali kuti apereke ndani? Mwana wake weniweni. Ndipo pamene munthu upereka chinthu chimene chimakuwawa chikuti ukachiruza nkumakupweteka mtimawo, ndiye pali nsembepo pamene. Mayi wina anabwera kutchalichi kapena kutempere, anali tindrama take tiwiri kapena titatu. Ena anali mutempere muja akuti amachita kutapa pa zambiri zimene anali nazo kukapereka kutsogolo. Amene anadalitsidwa ni ndani? Wati ndrama take chifukwa akuti ndizo khazo zimene anali nazo. Ndipo pamene tikupereka njiwa zathu ziwiri, mtima osapweteka ndikuti si njiwa ziwiriya. Mwina ndikupatsa ni chitsanzo chimene ndachiona mwezi wa Novemba. Amene mfuna mukaone chitsanzo chimene ndikuwuzani kopita mapu ake. Ine mu Novemba usiku ndinalandira foni kwa abambo mfumu aparishi yathu mu diocese muno, parishi ya Mponera. Akuti Ambuye mawa mubwere kuno muzadalitse chalichi. Ina amatero nthawi zino akuti ndithu chonde Ambuye ngati muli ndi mpata bwerani kunoku kuli chalichi lati mudzadalitse. Ine amati monyinyirika basi nanyamuka. Ndafika kuja ndiye naona nkhani mmene nali. Nkhani ndiyoti munthu wina wake amene si mkatolika, iye wa CCP, mkazi wake wa Lasiti, atakolola zokolola zawo, anatenga ndalama zambiri zimene ali nazo ndikamanga tchalichi la nyuwani la Katolika. Tchalichi la nyuwani kuliyamba mpana kumaliza. Ndiye munthu uja atamaliza abamufuma anena kuti ineyo mmene ndaonera pano ine sindingathe kudalitsa tchalichi, zandikulira. Aina kubwera Ambuye Episcopi adzadalitsa tchalichi. Ndiye nadalitsa mosangala kwa basi, ndipo nkhani ndakhala ndikuwauza anthu osiyanasiyana. Ndiye munthu uja potsiriza adalankhula, ndipo mutati mumuone si munthu wopeza bwinoyo. Adalina kuti pamene ndamalitsa ntchito imeneyi ku banki kwanga akaunti yanga kuli 00, koma sindikudandaula.
chifukwa ndapereka nsembe yanga kwa Mulungu. Munthu woti sinkatolika wabwera kudzatimangira tchalichi limenelo ni mphakati umodzi wa parish ya Mponera. Uyoyo si Mkhristu wathu, anabwera ni njiwa zake ziwiri, ndipo ananena kuti mmene ndachita ntchito yangayi ku akaunti yanga kulibe kaliko, koma sindikudandaula. Izi sindapereka chitsanzo ichi kwa inuyo mabanja. Pamene mukupereka kwa Mulungu maka kumpingo nsembe yanu, musadere nkhawa ngati mukumva kupweteka popereka nsembe yanu. Mulungu azakupemphani m'mabanja mwanu nsembe zosiyanasiyana. Ena mwa inu azakupemphani kuti ana anu akhala nsembe, ndi nsembe imene perekani. Ena azakupemphani ndifuna munomu nditenge mu system, musaletse. Ngakhale ana anu amene ali m'mabanja, amene azakhale m'mabanja, Mulungu azapempha nsembe inake pa iwo, musazakana. Ifeso ansembe daily Mulungu amatipempha nsembe zosiyanasiyana. Munthu ukamba kukana kupereka njiwa zako ziwiri, supita patali mmoyo mwako. Utaona kuti aya Ambuye, monga anachitira mayi uja wa ku Sarepta atakumana ndi Eliya, ananena kuti komatu inu mukundipempha kuti ndikuphikireni, komatu ndikaufa ka 1 kg umu, ndiye ndikaphika ufa umenewo ine ni mwana wanga tifa ndi njala pano. Mneneri na kuti ayi mayi phikani mayi. Ataphika mayi uja ufa sunachuluka. Mukazamona munthu kuyamba kuumira njiwa zake ziwiri, pang'ono ndi pang'ono moyo wake umamba kunyala, kuzilala, ndipo zina basi zimathera pomwe. Ndiye njiwa ziwiri. Komanso kuyeretsedwa kudzera miyambo ya mpingo. Kachiwiri ndimafuna kuti tione mutu wa mwanayo. Mwana amene yuto anazunguza anthu ambiri, chifukwa anagwedeza dziko lapansi pano. Herode sanapeze bwino, mpaka nakupha ana osalakwa. Mwana amene yuto akunena kuti mwana amene wafikayi, akunena zimenezo ndi Simeoni, azabwera kuzabweretsa pakati pathu mwa njira ina yake apadera chisokonezo china chake, koma chisokonezo chabwino. Ndimafuna ndiwerenge pano zimene Simeoni adanena. Mwanayu Mulungu amuyika kuti Aisraeli ambiri adzagwe, ambirinso adzadzuke chifukwa cha iyeyo. Adzakhala chizindikiro chochokera kwa Mulungu. Amene wanda Ambuye Yesu akuti mwanayu ndi uja adanena kuti sindinabwera kuzapereka chani pa dziko lapansi pano mtendere, koma ndabweretsa chani nkhondo. Mwana amene ndiye ndimafuna kuti ndikufunseni inu amene muli muno, tili muno, makamaka inu amene muli pabanja, ana anuwa muganiza kuti adzakhala chani patsogolo kuno. Fa Simeoni adanena za mwana uyuyu Ambuye Yesu, adalongosola azapanga izi. Koma ndikufunseni inu muganiza kuti ana anuwa adzakhala otani, nakuti ana athu adzakhala otani. Funsoli ndilo lalikulu kwambiri. Kumbali ina chimene adzakhale mwanayo inu sitikuchidziwa ife, chifukwa ndi chinsinsi cha ndani? Cha Mulungu. Amene amakhala ma president, mmene amabadwa makolo awo samadziwa kuti adzakhala president, nanga ndibodza. Amene adzakhala khalenso ine makolo anga samadziwa kuti adzakhala episcopi, nali kamwanaso. Ndiye pambali imeneyi ndimafuna kuti potsata mutu woyambirira uja, tiye tizikhala pafupi ndi Mulungu kupempherera nathu, tisanagone tsiku ndi tsiku
anaja akakagona inu mukhale pansi kupemphera kuwapemphererana kuti tsogolo lawo likhale labwino, adzakhale anthu othandiza. Chifukwa mukuona mmene dziko likuyendera, mwina bolani ife m'bado wa ife zimene tinakumana nazo ndizochepa kusiyana ndi m'bado wa lero. Anyamata ndi atsikana alero akumana ndi zazikulu, kuli zambiri zoti zidzakuwasokoneza. Tiyenera kuwapempherera kuti ana amenewa adzakhale some people, adzakhale nake, kwa Chingerezi ngina kuti chani, not somebody. Adzakhale anthu amene tingathe kuwayang'ana kuti anthu awa atithandiza. Kupempherera ana. Komanso inuyo ana amene muli muno mukufuna mudzakhala otani. Fama akulu atha kupemphera. Koma ngati mufuna kudzakhala Ayudasi mudzakhala Ayudasi. Chifukwa Yudasi sanabadwe kuti ngati ena amakazi Yudasi kunalembedwa kuti adzakhale otembereredwa kapena kuti adzapereka Ambuye Yesu. Yudasi adachita kusankha choice yake kuti ine ndilowerawo. Ino anyamata ndi atsikana achinyamata, what choices are you making leroli? Chifukwa mawa zimene mukusankhazo either zizali za makolo kapena zasangalatsa makolo. Kwabwera masiku ano ati maufulu anga, maufulu athu. Mulungutu pena pake nikamamva nkhani kuti ana ali maufulu awo. Palibe pamaso pa Mulungu ufulu woti ndipange zimene ndikufuna. Ufulu wathu uli pansi pa kufuna kwa Mulungu. Basi. Izo mati ufulu wangawo pena pake tikamazikamba too much, tisokoneza nazo. Kwabweranso anthu ena kuna kuti ana osamabatiza iya ufulu wawo azasankhe okha ikadzafika nthawi nake kuti azabatizidwe. Yet anthu omwewo akuwatenga nawo kupita nawo ku sukulu ya mkaka. Kamwana kakupuluputa akupita nako be koma omwewo akuti osabatizana. Pena pake zikuizana ngati. Ndenga khale ana afune asafune timawasankhira zabwino. Mawa azazindikira kuti makolo amandifuna zabwino. Koma timakakamiza nditu pa zabwino. Ndiye inunso anyamata ndi atsikana achinyamata, kodi muzakhala otani? Potsiriza pali nkhani ya miphakati. Tikuona kuti kutempere kuja kuli anthu ena abwera. Simeoni akuti mneneri wa chizimayi Ana. Anthu awiriwa adakhala mu tempere moyo wawo wonse. Ana akuti adakhala wamasiye, mwamuna akati amwalira ali wang'ono kwa ali mtsikana. Ndi anakhala mu tempere mpaka na zaka 84. Samachoka mu tempere. Simeoniso adakalambira mu tempere. Koma linafika tsiku limodzi mu tempere muja munafika mpulumutsi. Ndiye nimafuna kuti tione nkhani iyi. Anthu adera siya chibale nawonso adamuzungulira mwana uja. Abale ndi alongo muli muno, banja zona ndi anthu awiri. Koma banja lili ndi utumiki ku mpingo wonse. Chifukwa akanakhala mwina kuti Mulungu waalola kuti akhale odzikonda Yosefe ndi Maria, abusa aja akanakhalanso mbali ya Christmas sakanathamangisa. Koma abusa sanabweranso. Anali achibale amenachi. Ndiye kunabweranso anzelo akummawa anangotulukira alendo, nawonso anabweranso kudzazungulira mwana uja. Lero tikuona anthu awiri achilendo atulukira mu tempere. Mphakati
ndi pamene banja ndi ana amalumikizana ndi a Simeoni ndi ana ndi abusa lero. Banja limene silumikizana ndi anthu amenewa, banja limene lijanso pena pake limakhala la umphawi losokonezeka. Chifukwa utumiki wa banja umakhudza community. Pamene banja likuyenda bwino, parishi ikuyenda bwino. Pamene banja likuyenda bwino, mpaka tikuyenda bwino. Ndipo anthu amadalitsidwa ndi zochitika m'banjamo. Ndimani ndikufunseni abale ndi alongo muli muno, kodi ukwati wanu umadalitsa Simeoni ati, ana ati, abusa ati? Kapena kutheka kuti ukwati wanu umapirikitsa anthu, kuti anthu akakuonani kuti koma watenti walewa tiwapewe? Zimatheka ndithu kuti banja pena pake kukhala ngati COVID tingotero, aliyense kumalithawa banja lija. Banja lizikhala ndi chikoka kwa anthu kuti abwere adalitsike pomakumana ndi banja limenelo. Amayi Maria ndi Yosefe mu tempile muja adayitanisa Simeoni ndi ana, adayitanisa abusa aja, adayitanisa anzeru akummawa, mpakati umamangidwa pa mabanja a Chikhristu amene amalumikizana pamodzi pofuna kuchita kufuna kwa Mulungu. Ndiye tiyeni tipitirize ndi nsembe yathu ya misa posinkhasinkha za mawu amenewa. Tisayiwale choyambirira, miyambo ya mpingo imatiyeretsa m'mabanjamo, masakramenti amatiyeretsa. Njiwa zathu ziwiri ndizofunika kwambiri, tisaumire njiwa zathu ziwiri. Komanso mwana ameneyo adzakhala otani, ana athuwa adzakhala otani, inuyo ana mufuna mudzakhala anthu otani? Ndipo potsiriza taonanso kuti banja limakokera kwa Mulungu ndi kwa iwonse anthu osiyanasiyana, a Simeoni, a ana, komanso abusa ndi anzeru akummawa. Mulungu adalitse mabanja athu, atilimbitse ndipo atipatse tsogolo labwino. Oda muhiko
Abale, popeza kuti Mulungu ndiye kasupe wa moyo ndi wachikondi chonse, tiyeni tipempherere mabanja onse a m'dziko lino lapansi. Atsogoleri a mpingo apitirize kusonyeza anthu onse ukulu ndi ulemerero wa moyo wa banja. Sikupemphani inu Atate motivomereze ife. Adziwe kuteteza mabanja onse pakukhazika malamulo olungama ndi kukweza moyo wa anthu awo. Pemphani inu Atate motivomereze ife. Aona mavuto akulu m'banja mwawo asaleke kukhulupirira Mulungu ndi kupemphera kuti chisoni chawo chisanduke chimwemwe. Tikupemphani inu Atate motivomereze ife. Ana amasiye ndi ena onse amene makolo awo adalekana alandire chikondi ndi chisamaliro chokwanira kuchokera kwa anthu ena achifundo. Tikupemphani inu Atate
mutivomereze ife tomwe tili muno tiyesetse ndithu kukhala amtima umodzi ndi kumakondana moonadi m'mabanja mwathu potsata chitsanzo cha banja loyera. Tikupemphani inu Atate mutivomereze ife. Mulungu Atate athu tikupemphani zimenezi mosaopa ndi mosakayika podziwa kuti Virgo Maria ndi Yosefe akutinenera kwa inu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ino ndi nthawi ya zopereka za nsembe ya misa. Tipempha chipembedzo kuti atipatse dongosolo labwino kukhala m'malo onse ofunikira kumene anthu afikire kupereka zopereka zawo, amene tili pa mdipiti wa mphatso tiwakonzekeretu kumbuyo uko, amene tabweretsa mphatso zimene ziperekedwe komalizira zopita kwa Ambuye muzidwa nthawi yake itakwana. Kuno ni nthawi ya zopereka za nsembe ya misa. Sko. Konwani bambo nditu konwani,
Abale pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. ndipo ikhale yaphindu kwa ife ndi kwa mpingo wake oyera onse. Atate, tikupereka kwa inu nsembe ya misa ino yoyanjanitsa anthu ndi inu. Mukhazikitse mtendere ndi chikondi m'mabanja mwathu mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Zona ndinkofunika ndi kuyenera nudindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse, kuti tikuthokozeni Ambuye Atate woyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya mwa Khristu Ambuye athu. Lero mwa Iyeyu Mulungu wagawana nafe umunthu wathu, ndipo ife tagawana naye umulungu wake. Potero ungwiro wa moyo wathu wabwezeretsedwa, ndipo kuwala kosaneneka kwationekera. Pamene mawu anu adzitengera kufoka kwathu, umunthu wathu wakufawu sudangolandira ulemu wosatha, koma umodzi wodabwitsawu watisandutsa ifenso kukhala amuyaya. Choncho mulumikizana ndi nyimbo za magulu a angelo, tikutamandani ndi chimwemwe poyimba kuti Oyera,
zikuyenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni popeza kudzera mwa mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake Ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka zomwe tadzatula pamaso panu kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu Ambuye athu Yesu Khristu amene adatilamula kuzikondwerera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene adali kukaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kudya adatenga chikho, adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri a chikhulupiriro. Kukumbukira masautso otipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi yoyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera mumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu dzazuleni Mzimu wake woyera ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokukomerani nthawi zonse kuti tikalandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virgo Maria wodaladala amayi a Mulungu ndi Yosefe wodala mwamuna wake limodzi ndi apostoli anu odala ndiponso amalitiri anu olemekezeka ndi oyera anu ena onse amene timawadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tikupemphani Ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu pa ulendo wake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francis Papa wathu ndi George Tambala Archiepiscopi wathu, aepiskopi onse ndi ansembe onse ndi anthu onse amene mudawasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino, lomwe mwafuna kuti lifike pamaso pano. Ana nonse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu inu Atate achifundo. Abale athu amene adatisiya ndi onse amene adakomera inu pamene ali kuchoka m'moyo uno, mwachifundo chanu mwalandire mu ufumu wanu, kumeneko nafenso tikuyembekeza kudzafika kukalandira ulemerero wanu pa nthawi zosatha. Mwa Khristu Ambuye athu,
amene kudzera mwa iye inu mwapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. kudzera mwa iye pamodzi naye mwa iye inu mulungu atate amphamvu zonse limodzi ndi mzimu woyera ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. monga momwe mpulumutsi adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a mulungu tikunena mosaopa kuti atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso takhululukira adani athu, musasiye ife mchinyengo, mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere m'masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwachiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Popeza Ambuye Yesu Khristu amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Tiyeni tipatsane mafuno a mtendere. Naka kankhosa ka Mulungu, nayo amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa ku phwando la kankhosa. Ambuye
okhala mu Kalistia achipembedzo mutithandize kuti dongosolo lonse likhale labwino. Amene tili kutsogolo kuno tilandira Ambuye Yesu okhala mu Kalistia kuno kutsogolo. Amene tili kumbuyoko tisavutike kubwera kuno, ansembe atipeza komweko. Tionetsetsenso kuti ana athuko tikhale nawo ndi dongosolo labwino kuti alandire Kalistia akhale ana okha amene amalandira.
Puede
Tipemphere. Atate otikonda tikuthokozani chifukwa mwatilimbitsa ndi chakudya choyerachi. Mutithandize kutsanzira banja loyera pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tidziwe nafenso kupirira mavuto aliwonse mpaka kuti tikakondwere pamodzi nawo pa nthawi zosatha. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Pa nthawi ino tionapo zinthu zingapo zikuchitika. Chinthu choyamba, ambuye akepiskopi apanga commission magulu osiyanasiyana ku mwambo waukulu wa chikondwerero cha jubile ya miphakati. Ndipo posula pompa tiona abale athu au Catholic Secretariat abweretsa mabuku amene wakutsogolo kuno amene akepiskopi akhale akupereka kwa magulu osiyanasiyana muno mwa archdiocese. Ndipempha Father John Chibweza kuti abwere pano adzayambitse mwambo umene wautsogolere pomalengeza magulu osiyanasiyana onse amene akupangidwa commission. Bambo Chibweza. Pa nthawi ino tiapemphe ambuye olemekezeka kuti abwere kutsogolo kuno atipangire commission anthu amaudindo osiyanasiyana amene akutumidwa kukagwira ntchito maparishi athu osiyanasiyana mwa archdiocese yathu ino ya Lilongwe ngati njira imodzi yokondwerera chaka chimene tachitsegulira tsiku la lero. Poyambirira ndiapemphe amene akuyimirira aulemu. Sister Vero bwere kutsogolo kuno. Tiapempheso amene akuyimirira amulemu kuti abwere kutsogolo kuno apangidwe commission. Kenaka mundilole ndipemphe azigrupa onse amene tili mu tchalichi muno motsogozedwa ndi akatekisisti Chisale bwere kutsogolo kuno. Tipempheso Leyte Council pa archdiocese level bwere kutsogolo kuno. Mamembers tonse amene tinayitanidwa Leyte Council archdiocese level. Tipemphe macheya ama lay groups onse amene tinayitanidwa tinapangidwa concert tibwere kutsogolo kuno. Macheya ama lay groups CW, CMO, Yofi, PMS, Region of Mary. Macheya amene tinayitanidwa. Charismatic, kuno kwathu kuchilinde ngati njira yofunanso kuonetsera umodzi wathu pamene tikukondwerera chaka chathu. Ndipemphe macheya amiphakati yonse imene tili nayo kuno. Macheya bwere kutsogolo kuno. Macheya amiphakati. Pomalizira nditane macheya a maparishi amene abwera. Different parishes, only the chairperson amudinale yathu ino. Zikomo kwambiri ambuye amenewa ndi anthu amene mwenera kuatuma. Zikomo. Tipemphere. Atate amphamvu zonse amene mwatisonkhanitsa pamodzi mu umodzi wanu mu mpingo, tipemphani kuti abale athuwa amene tikuwatuma kuti akakhale mboni akaphunzitse za miphakati malimana. Mwapatse chaulere chanu kuti athe kugwira ntchitoyi molimbika ndi modzipereka. Mudalitsenso moyo wawo aliyense mwa iwowa, mabanja awo komanso ntchito imene ayigwireyi. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.
akatha amenewo atiyankhula ndi abambo mfumu, ndipo iwowo adzatidzutsira ambuye olemekezeka archbishop wathu. Zikomo kwambiri. Pano pempha chairman apalishi kuti atiyankhule. Ulemu kwa ambuye olemekezeka ambuye George Desmond Tambala. Ulemu bambo fumu kuno kuchilinde bambo Augustine Katundu. Ulemu kwa othandizira pastor secretary bambo John Chibweza. Ulemu kwa bambo Israel Madzakapha. Ulemu inanso upite kwa bambo Francis Bisai. Maulemu onse akhale m'malo mwake. Ambuye olemekezeka, ife kuno kuchilinde banja loyera parish takulandirani lero pa 31 December pamene mwabwera kuno kuchilinde kudzakhala nafe pa chaka chathu cha Nkhoswe yathu ya banja loyera, komanso tsiku limene mwadzakhazikitsa chikondwerero choti miphakati yakwanitsa zaka 50. Ambuye olemekezeka, kuno ku banja loyera ngati banja limodzi ndife akhristu aluntha komanso achidwi muzochitika zathu. Chitsanzo chathu timachitengera pa banja loyera la Yosefe, Maria ndi mwana Yesu. Ngati banja pa nthawi imene tikusangalala timakhala limodzi, pa nthawi imene tikulira timakhalanso limodzi. Ngatinso banja zimatheka nthawi zina kupondana mapazi kapena kupunthwa kumene ndi kugwa. Tili ndi njira yokambirana zimenezi zikachitika, zimene zimatithandiza kuti parish yathu ino ikhale yolimba komanso izipita patsogolo muzochitika zake. Kuno ku banja loyera tili ndi akhristu opitirira 4,700 amene amachokera miphakati yokwana 20. Miphakati imeneyi yokwana 20 ndi miphakati imene imatithandiza kwambiri pa zochitika zimenenso zimathandizira kwambiri kuti ku diocese tizitha kukwanitsa zimene tapemphedwa. Mmene ndikuyankhula pano, parish yathu mwina ndi imodzi mwa parish ochepa amene anakwanitsa zimene zinapemphedwa kuchokera ku diocese. Pachifukwa chimenechi ndimafuna ndi athokoze akhristu akuno kuchilinde makamaka kulimbikitsa azitsogoleri a miphakati kuti tiyeni tikhale ochilimika, chifukwa zimenezi zimene zimatithandiza kwambiri kunena kuti tisamakhale ndi milandu kapena ma issues ndi ku diocese, chifukwa chokuti ndife anthu ochilimika kwambiri. Ambuye olemekezeka, pomaliza ndimafuna ndithokoze anthu onse amene atengapo mbali kuti mwambo umenewu uyende bwino. Ndifuna ndithokoze akwaya athu imene ndi joint kwaya ya makwaya onse apachilinde, imenenso ndi chitsanzo chabwino cha makwaya mu dinali yathu mtima woyera, chifukwa ndi kwaya imene anthu ake amapanga zinthu ngati timu imodzi, amagwira ntchito molimbika. Ndithokozenso achipembedzo kuno kuchilinde amene mwakhala mukuyendetsa mukujijirika masiku onse apita m'mbuyomu kuti mwambo umenewu ukhale wopambana monga mmene wachitikira lero. Ndithokozenso a media amene mwachokera nyumba zowulutsira mawu zosiyanasiyana za mu diocese yathu ino kuti mwathandizira kwambiri kuti mwambo umenewu wotsegulira okhazikitsa chikondwerero cha zaka 50 anthu ambiri audziwe komanso aphunzirepo zinthu ziwiri kapena zitatu. Ndithokoze ana ovinira komanso ana othandizira misa amene mwakhala mukujijirika msabata yonseyi yapitayi. Zikomo kwambiri chifukwa chomvetsera. Poyambilira ndipereke ulemu kwa ambuye Desmond Tambala, ndiperekenso ulemu kwa dini
komanso bambo mfumu Father Augustine Katundu. Ndiperekanso ulemu kwa ansembe onse, masistere onse amene muli muno, komanso akhristu eni ake, moni akhristu anzanga. Ndayima pano m'malo mwa acheya akhristu eni ake, bambo Gabriel Kamulomo. Lero ndi tsiku lachimwemwe, tsiku lomwe ngati archdiocese ambuye olemekezeka akhazikitsa chaka cha chikondwerero chakuti miphakati yathu yatha zaka 50 pakati pathu, 50 years. Ndino okondwa kuti mwambo uno wachitika lero pa tsiku lomwe mu mpingo wathu timalingaliranso za banja loyera la mwana Yesu, amayi Mariya ndi bambo Yosefe. Ndipo ndino okondwa kuti kuno ku archdiocese ya Lilongwe mwambo wachitikiranso kuno ku banja loyera parish. Chifukwa chani ndikutero? Ndikunena izi chifukwa thima la mpingo ndi banja, ndipo banja loyera la mwana Yesu, amayi Mariya ndi bambo Yosefe ndi chitsanzo cha banja la Chikhristu. Ndi banja amenewa omwenso amapanga miphakati. Popanda mabanja palibe miphakati. Tinganene kuti banja loyera ndi chitsanzo cha miphakati. Ndipo izizi zikuchokera mu moyo wa akhristu akale omwe amachitira zinthu limodzi. Izi tikuzipeza m'buku la ntchito za atumwi. Kotero nkofunika kuti banja la Chikhristu litetezedwe ku zoopsa za masiku ano. Kupanda banja sipangakhale mphakati. Mphakati ndiwo mpingo. Tsono mpingo ukuyenera kuteteza banja. Tikudziwa kuti maepiskopo athu andera la Meseya ndiwo adavomereza za miphakati mu chaka cha 1973 motsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Kuyambira nthawiyo mpaka lero sitingakambe za mpingo wa Katolika ndera lino la Afrika osanena nkhani ya miphakati. Kudzera miphakati imeneyi ife akhristu eni ake tikutenga nawo mbali nzochitika za mpingo m'magawo ambiri. Nafe ndife atumiki njira zosiyanasiyana. Mwachitsanzo, akhristu akulalika uthenga wabwino, akuphunzitsana kukonzekera masakramenti, akuyendera odwala, okalamba, amasiye ndi osowa. Tili nawo mgulu lofalitsa uthenga wabwino. Tikuthokoza inu ambuye olemekezeka, komanso maepiskopo onse andera lino la Afrika amaseya chifukwa cha mphatso ya mtengo wapatali. Komanso pomwe tili pa chisangalalochi, tiyeninso tisinkhe-sinkhe zomwe maepiskopo athu adanena mkalata yomwe adatulutsa yokhudza chikondwererochi. Iwo adatsindika nkhani ziwiri. 1. Kuti ansembe, atumiki ndi ife akhristu eni ake tiwunikenso bwino ndi zotsamwitsa zomwe miphakati ikukumana nazo. Chachiwiri, kuti tiwunikenso ndondomeko zoyendetsera miphakati kuti tigwirizane ndi kusintha kwa zinthu masiku ano. Zimenezi akhristu anzanga ndi zina mwa nkhani zomwe takambirananso mu sinodi ya Lilongwe yomwe ambuye olemekezeka ayitanitsa kuno kwathu ku archdiocese ino ya Lilongwe. Tiyeni tikambirane zimenezi moona mtima komanso mosaopa.
ndipemphe kuti miphakati tipitilize kuchitira zinthu limodzi, osatengera kuti awa ndi ankhalekale kapena kuti ndinene kuti malandlord, kaya kuti awa ndi obwera kapena kuti awa ndi opata komanso ndi osauka. Tikhale ndi adindo m'miphakati chifukwa chakuti ali ndi mphatso zotero za utumiki. Lero tatumidwa muno kukagwira ntchito. Tiyeni tidzipereke kulimbikitsana m'miphakati, abambo, amayi, ana, asungwana komanso anyamata. Mpingo ndife tonse. Tisinkhe-sinkhe za miphakati ndi Mzimu Woyera. Ndithokoze akhristu anzanga chifukwa chofika kumwambo uno, atsogoleri ena ochokera mbali zonse mwa Archdiocese ino ya Lilongwe. Ndithokozenso dinale ya Mtima Woyera chifukwa cha umodzi omwe mwaonetsa lero. Ndithokoze parish ya Banja Loyera chifukwa cha chikondwerero choterechi. Zimenezi ndizosowa. Koposaposa ndithokoze Ambuye olemekezeka chifukwa chokonza nthawi yodzakhala pa mwambo uno. Ambuye atidalitse tonse. Zikomo chifukwa cha kumvetsera kwanu. Maulemu onse akhale m'malo mwake. Poyamba ulemu upite kwa olemekezeka Ambuye George Tambala amene ndi archiepiscopi athu nomwe Archdiocese ino ya Lilongwe. Inonso ansembe anzanga nonse, makamakaso bambo John Chibweza amene muli kuthandizira pa ntchito za utumiki, assistant pastor secretary. Ndipo maulemu ena akupita kwa ife tonse nthumwi zimene tachoka maparishi osiyanasiyana, ndipo akhristu akuno ku Chilinde parish, asistere, abrother, agrupa, akwaya ndi abale tonse. Udindo wanga pano ndi wayimiritsa olemekezeka Ambuye Archiepiscopi kuti atilankhule, komabe Ambuye wasanatilankhule ambiri ndikugwirizana nanu kwambiri amene mwalankhula pano kuthokoza magulu osiyanasiyana. Inali ntchito yayikulu imene inali pakati pathuyi. Chinthu choyamba, Ambuye ndifuna kuti ndithokoze ansembe onse, poyamba mu dinale yathu ya Mtima Woyera. Monga nanena amayi Lupiya pano kuti ndizoonadi kuti dinale ya Mtima Woyera yonse ili pano, chifukwa chakuti timalumikizana bwino ndi ansembe, ndipo ansembe amenewa akadatha kukhala nafe koma tikudziwa kuti nawonso atanganidwa ndi nsembe za misa. Komanso sipokhapo ayi, tifuna kuthokoza ansembe ena onse amenenso atitumizira nthumwi zimene lero zapangidwa commission kuchoka kumaparishi onse osiyanasiyana amene mwafika kuno. Mwanjira paderanso ndifuna kuthokoza abale athu aku Catholic Secretariat amenenso tinagwena umanja kuti mwambowu ukhalepo, ndipo atibweretsera mabuku aja komanso salu yokongolayi ya miphakati tikuyonayi. Inalinso ntchito imene abale athuwa amatithandiza kuti zonse ziyende bwino. Ndipo pomalizira ndikuthokoza di aliyense mwa inu amene watengapo mbali njira zosiyanasiyana. Sindibwerezanso chifukwa Mr. Njiko akuthokozani kale, makamaka amene mwatenga mbali makamaka kuchokera mparishi athu ino. Ine ndingoti tiyeni tsono monga tinamvera kuti munthu atakupanga commission ndi kuti ukagwire ntchito. Tsono panopa ntchito ikuyambika, ndipo ntchitoyo tayilandira, ndipo ntchitoyo tiyigwire. Ananena abambo Chibweza kuti tikhalanso pasi pamodzi ndi olemekezeka Ambuye, ndipo kuti tiwunikanso bwino lomwe mmene tingayendere
mmene tapanga launch lero ndi commissioning imeneyi. Ndiyeno ndikudziwa kuti Ambuye nthawi ifika pamenenso atiyitanitse kuti tione kuti ngati archdiocese tichita chani kuchokera panopa. Ndiyeno ndimanga amene ndingoti Ambuye adalitse tonse ndipo tipitirize ndithu kumapeza madalitso ambiri pa moyo wathu kudzera moyo wathu wa Chikhristu kuchokera m'mabanja athu komanso m'miphakati yathu. Ambuye olemekezeka mutilankhule nthawi ino. Zikomo. Zikomo kwambiri bambo mfumu komanso onse amene mwalankhula pano. Ine ndikuthokozanso kwa onse amene athokozedwa. Mundilole kuti ndilankhule mbali ziwiri za banja komanso za miphakati. Choyambirira kwa mabanja ndimati ndikufunireni mafuno abwino. Chaka ichi ndi chaka chanu. Tinayenera kuti tikanakhala kuti tili ndi mpata kukondwera ndithu tsiku lonse. Mwinanso kupeza zochitika zosiyanasiyana, kaya mapemphero, zolimbitsa thupi, kwina ndaonapo ndithu tsiku la mabanja kusewera masewero olimbitsa thupi pamodzi. Mwina zikanakhala kuti tili ndi mpata umenewu tikanatha kutero. Koma tsiku ili ndi lanu. Ndiye musangalale ndithu pa banjapo pamodzi ndi ana anu. Kwa amene mulibe ana nanunso sangalani mabanja amene wamwanjira ina. Kwa amene afuna kuti akwatire kapena akwatiwe, inu tifuna tikupempherereni kuti mukamasankha mzanu wokhala naye pa banja, Mulungu akupatseni nzeru, akupatseninso malangizo okwanira kudzera mwa mabanja amene alipo kale, mabanja odalirika achitsanzo. Ndimati ndikulimbikitseni na achinyamata kuti sibwino kungothamangira kubanja osatsata ndondomeko malamulo ake. Ine ndikukamba izi chifukwa cha zimene zikuoneka masiku ano. Pabwera ngati phuma lina lake masiku ano, madulira za pompo. Nkhani ya banja ilibe pompo iya, mukudziwa bwino. Ilibenso madulira. Ndede khani ayamana ndetsikana chonde khani. No need to rush. Sukulu phunzirani, mukhazikike bwino, pezani nzanu okhala naye pa banja. Kumbali ya archdiocese ndakhala ndikukambirana ndi anthu ena pakatipa kuti kodi sizingatheke kuti kwathu kuno tikhazikitse marriage apostolate center yoti maloti mabanja atha kupita kumene kukapemphera limodzi, maphunziro a banja ndi zina kuti tilimbitse mabanja athu mu archdiocese athu. Awa ni maganizo amene mali ndikupempheni kuti chonde mulimbikire kupempherera archdiocese. Chifukwa maganizo awa ndikuona kuti ndiofunikira kwambiri. Pa nkhani ya banja tili pa nkhondo. Adani abanja achuluka tsopano. Ziphunzitso zofuna kuti ziononge banja zachuluka. Ndiye pamene pali banja tikalola kuti banjali ligwetsedwe ndikuti tsogolo la umunthu lathera pomwepo. The future of humanity lithera pomwepo tikakhala kuti taseweretsa banja. Dziko lisokonekera. Tikambe ndi dziko lathu la Malawi lino tikaseweretsa banjali kapena kusokoneza banja tilibe future ngati dziko la Malawi. Komanso dziko lapansi tikaseweretsa nkhani ya banjayi kutsogolo kuno tipita kuchiwonongeko. Banja pakati pa mwamuna ndi mkazi finished.
zinazo forget about it. Izizi zinaululidwa ni Mulungu kuyambira pachiyambi Genesis, Adamu ndi Eva. Ndipo zimene zadanira kuti zimene Mulungu amanga munthu azatani asamasule. Ndiye ngati mmamva zina ndi zina pakati apa amene mukutsatira mpingo wa mabishop onse ku Africa kuno talankhula tsopano ndi one voice kuti pasakhale chikayiko iya ndipo sitibwerera mbuyo kuteteza banja. Komanso mutipempherere ifeyo amene timakutsogolera ni ansembe mabishop kuti nthawi zina tikamalankhula zinthu tiziganiziranso effect ya zinthu zimene zotsatira zake zimene zingafike pa chikhulupiriro cha anthu. Mutipempherere ndithu kuyambira ansembe ali kuno mwapempherera, inenso mundipempherere chifukwa ndithu ndi chuma cha banja choti chonde tisachiwale tisachitayi chimenechi. Izizi mwina zimene tinazimva pakati pazi ndi maganizo anthu ena ndi ena amene mudziwa kuti madera ena pa dziko lapansi pano zopemphera zanasiya. Ndi nthawi zina ukayiwala zopemphera umapempha kumpingo kuti akupatse zinthu zolakwika nthawi zina. Iweyo ngati chikhulupiriro chako chafoka chabwino ungopita ugwade pamaso pa Mulungu ulape, koma kuti upite ku mpingo unene kuti mpingo undidalitse zangazi, ayi sichoncho. Apapa ndi mafuna kuti ndikambe ponkhapo pogwirizana nkhani ya banja. Banja ndi pakati pa mwamuna ndi mkazi. Pa dziko lapansi pano agenda imeneyi ili ponseponse. Ngakhalenso malamulo akuti asinthidwe a dziko, masilabasi a masukulu asinthe, zafikatu paja pona kuti mwana angathe kungodzuka kuna kuti ineyo sine mnyamata ndine mtsikana ndikuvala dress nthawi yomweyo. Anyamata anandiuza kwina kwake kulayo komweko kuti mnyamata nake tsiku la ulimbitso anabwera atavala dress kumfunsa line kuyambira lero ndine mtsikana. Are you crazy? Nde ichichi ndi chipwirikiti. Komanso wina akadandiuza kuti Satana ali ndi njira zitatu zogwetsera anthu. Attacking amafuna kuti agwetse banja, chifama kuti kumeneko ndi kuchokera umunthu kugwetsa banja. Kachiwiri amafuna agwetse ana ali ang'ono asokoneze kudzala zinthu zina zake munthu mwawo. Kachitatu amafuna agwetse ansembe, fama zoti ndikagwetsa wansembe kuseri kwake kukuli mpingo ndigwetsanso. Fakemana kuti mutipempherere. Ndithu tiyalimbikitsanso apapa athu kuti ena asasokoneze, ayimenji pa zimene timakhulupirira. Chabwino pa nkhani imeneyo ndiganiza ndimafuna kuti nditsindike ndithu kuti zimveke. Pali nkhani ina imene mafuna kukamba miphakati tsopano. Posachedwapa zaka ziwiri zapitazo mabishopu a Meseya tidasonkhana ku Dar es Salaam. Kumeneko ife kumayi kunonso tidapita msonkhano wa mabishopu. Ndiye mutu umene udatuluka msonkhano umenewu unali kuti kodi pano tutakwanisa zaka 50 za miphakati titani kuti tilimbitse moyo wa miphakati. Chifukwa pakutha pa zaka 50 tiona kuti apo ndi apo zina zikukhanga tizigwedera. Munthu wa zaka 50 ndi wankulu se. Ndiye pa zaka 50 zimenezi kutheka kuti pena miphakati inayamba kuzilala.
komanso pena mwina anthu amba kusiya nsewu kuti cholinga cha miphakati mwina anthu amba kuiwala ndiye panaperekedwa chitsanzo kuti ana ayiwala mwina imene cholinga cha miphakati ndi angosandutsa miphakati ngati ya fundraising kotolerako ndalama chimene chiso cholakwika. Ena miphakati ija tsopano chifukwa cha kusintha kwa anthu kupeza kuti madera ena miphakati yakula kwambiri kupyola size imene ena yakukhala miphakati, koma mwina zikuvuta kuti miphakati imeneyi tigawe kuti anthu athe kumakhala pafupi wina ndi nzake. Mabishopu tinakambirana pafupi tsiku lonse nkhani imeneyi, ndipo tsiriza ndi pamene tsopano tidagwirizana ndithu ku ameseya kuno kuti kuyambira chaka chinochi kupita kutsogoloko tiyambe kuunikanso miphakati. Ndeni mafuna kuti ndikulimbikitseni akhristu kuno ku Lilongwe Archdiocese. Tili mu sinodi ya Archdiocese koma tisatope, tilowenso nkhani imene ya miphakati. Chimene chikutisangalatsa kwambiri nchokuti pamene nali ku msonkhano wa sinodi ku Roma nakhala kumene koko mwezi wathunthu ndi mabishopu onse, kumene chikhristu chikufa ndi kumene alibe miphakati. Amatifunsa ife kuti kodi ku Africa ko ndikumva kuti akhristu akuchuluka mwachitsanzo pa nthawi yochepa zaka ngati 14 million Catholics tinachulutsa kuno ku Africa ko. Maseminari athu akudzaza, komanso maparishi tikusekula chifukwa akhristu akuchuluka. Ndi amatifunsa kuti kodi chinsinsi chake ndi chotani. Ife kwathu kuno tikutseka maparishi, maseminari kusandutsa ngati ma restaurant, anthu sakubwera kutchalichi. Ndipo unika ndinawuza kuti tayang'anani bwinobwino kumeneko. Ndanena kuti zona ife chikhristu chathu chinali chikhristu chosalumikizika mabanja pamodzi. Ndiye chikhristu ichi tsopano chaphwasuka. Miphakati yatipulumutsa ku Africa. Komanso miphakati kuno tayilandira bwino chifukwa chotinso ife ndi pa chikhalidwe chathu ngati anthu akuda Africa timakhala banja pamodzi. Simomwe pamene mwina madera ena aliyense amatikanga ndi wamba, koma kwathu kuno tithokoze Mulungu anatipatsa chikhalidwe chabwino choti mabanja timati mbumba, kukhala limodzi, kudera limodzi, kuyendera limodzi, maliro timalirana, maukwati timayenderana. Ndiye mpingo wapeza chinyezi kuno chifukwa uthenga wa Ambuye unafika kale kuno kudzera mu chikhalidwe chathu. Timodzi abayendera. Ndiye tsopano ngati nali pa giya 1 ya miphakati tipite pa giya chake. Masiku ano magalimoto akufika pana giya chake yomaliza. Ena 6 ka 7 sili kudziwa. Tisinthe giya. Moto tsopano palibe kubwerera mbuyo. Ndipo kumene kulibe miphakati tikhazikitsa, ndipo ndikazi kuti palibenso kumene kulibe miphakati, paliponse miphakati ikhalepo. Komanso tione ndiyitanitsa msonkhano kuno ku Archdiocese ya Lilongwe kuti tiunike bwinobwino ntchito imene tigwire chaka chinochi pamodzi ndi sinodi, koma tigwire ntchito ndithu. Ndipo ntchito iyi kayitha zaka ziwiri ka zitatu, ine I don't care, bora chitike bwino kuti pomaliza tizaone kuti tsono aliyense ali pafupi ndi nzake ku miphakati. Nimati ndipereke mbali zitatu, ndipo ndikatero nditsiriza kulankhula kwanga. Ndini mafunso kuti malinga ndikuona kwanga kandi kuona molakwika, kodi chifukwa chiyani mwachitsanzo achinyamata ambiri sakubwera ku miphakati kwathu? Kandi sindikuona bwino, koma ndamva kuti achinyamata akukhangati kuti akuzemba ku miphakati, akuti miphakati yangosanduka ya zigogo tsopano. Chifukwa chiyani? Sindikufuna kuti pano tiyambe kuwaloza achinyamata kuti pali chifukwa chimene sakubwera ku miphakati. Tisaloze kwambiri.
ndikufuna kuti nkhani imeneyinso tiunike chifukwa ngati achinyamata sakubwera ku miphakati ifa. Komanso ndikadakonda kuti ngakhale ana mwinaso azikhaso ndi timiphakati tawo tachinyamata mayuthi, ndikati ana osakhala kuli ochepa kwambiri, kuti ayambe kuzolowera mwa miphakati ali ang'ono. Ndangofunsa mafunso awiri chifukwa cha ana achinyamata sakubwera kumene. Komanso funso poti ndi funso lambiri lachiwiri, azibambo azanga kandizona kodi ndizona? Hayi, ine sindifunsa funso. Komanso ndamvaso zina zake mpaka na wina akanamba kuti koma kumwamba kungati kuli tchalitchi lapasi pano kukakhala zimayi okhaokha basi. Hayi azibambo CMO ndi anzanu tithandizeni. Chifukwa chiyani azibambo manamba awo ndiochepa ku miphakati? Chifukwa chiyani? Inenso mundifunse, nanga sinenso zibambo mundifunsenso, nina ndikuwuzaniso mwina zifukwa zanga, koma tikambirane ndipo tichitepo kanthu. For azibambo ngati sitibwera ku miphakati, ngati sitikhala maziko a miphakati zafa one day. Ndikadakonda kuti kumene tikupitako ansembeso muzitidikira tizikhaso ku miphakati, tizikhala nanu ku miphakati. Mwinaso ena anadanda kuti ansembe sitimaona ku miphakatiya, amangobwera kuzachita misa ulendo. Masiste ndigaza ndimapita ku miphakati, tiona kutsogolo kuti aliyense akhale ndi mphakati wake. Ine ndikafunsa kumaula kuti mphakati wanga uli pati, ndizipitako sonati. Ndikunena zitu ndizona, pasakhale wina aliyense mu mpingo amene sali mu mphakati. Ndetiona ndondomeko yake kuti ziyenda bwanji. Ndeti wathokoze aku Catholic Secretariat amene akutilumikizira programu imeneyi. Tikulimbikitsani kuti madayosisi onse m'Malawi muno chonde litilimbikitse nkhani imeneyi. Potsiriza ndikufuneni chaka chabwino chatsopano cha 2024. Ndikukumbukira nthawi inake nali mbasi zakale zija amati UTM, ndeti mapita ku holiday ndili wang'ono ndi makolo. Ndiye kondakta adalengeza kuti Happy New Year 1978. Ndimakumbukira tsiku limenelo. Lero ndi 23 mawa 2024. Chimene chikutisunga kuti lero ngati tilowe chaka chamawa chifukwa kutheka kuti mwina sitilowa chaka chino. Koma Mulungu watisunga kufika pana lero chifukwa chani? Ali ndi cholinga. Tithokoze Mulungu. Ndiye usiku wa lero ukhale usiku wa kuthokoza Mulungu, a Thanksgiving night. Aliyense kunyumba kuja mwesese amene angapeze mpata obwera kulimisa tipemphere. Si usiku omwera mowa iyayi kapena kukhala ndi uchidakwa iyayi. Kwa amene amaganiza kuti this night usiku wa lero ndiwoti tsopano basi timwe bwinobwino, kwa ine pena paka ndi chipongwe kwa Mulungu. Sina kuti musasangalani, ndatero ngati. Koma zozuti kufika pana kuchita kusansa kumagona mungalande choncho munthu kumabali chonde. Pamene ponde kuthokoza Mulungu kuti wakufikisa chaka chanyuwani, nde mwina kanango kutengatu chaka cha 20 chipitacho. Kuthokoza. Zikomo kwambiri. Happy New Year 2024. Tisanalandire madalitso omaliza, tione mabenchi mwathumo munayikidwa pemphero la chaka chimene Ambuye atitsegulira tsiku la lero. Choncho tipemphere pemphero limeneli.
tonse tiyimirire. Inu Mulungu wopatsa ndi wachikondi, tikuthokozani chifukwa cha mphatso ya chikhulupiriro chathu, pamene tikukumbukira mwachimwemwe kuti papita zaka 50 za moyo wa miphakati malimana ngati njira yatsopano yokhala mpingo. Sitikuyiwala kuthokoza aepiskopi amene anayambitsa moyo umenewu, amene chifukwa cha chikondi chawo chokonda Yesu mwana wanu ndi mpingo wake anayambitsa mokondwa njira yatsopanoyi yofalitsira mthenga wabwino. Inu Mulungu Atate athu, pamene mpingo wa dera la Meseya ukukondwerera ndi kuyang'ana tsogolo lake, tikupemphani kuti za sinodi ya 2021-2024 zikwaniritsidwe kukometsa koposa kale moyo wa mphakati malimana. Yatsani mwa ife mtima otha kumvetsera, kusinkhasinkha ndi kugwirizana pakati pathu, kuti aliyense atenge nawo mbali pa ulendo wathu okwaniritsa udindo ofalitsa uthenga wabwino. Atate achikondi, limbitse chikhulupiriro, chiyembekezo ndi chikondi chathu, kuti mbewu za kudwa kwathu m'Chikhristu cha komwe pakati malimana kupitirire kukhala mphatso mu mpingo ndi m'dziko lonse lapansi. Tikupempha zimenezi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu umodzi nanu ndi Mzimu Woyera, inu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye akhale nanu. Mulungu wabwino wopanda malire, amene nkudzipangidwa munthu kwa mwana wake, wachotsa mdima pa dziko lapansi ndipo ndi kubadwa kwake kwa ulemu watiwalitsa akuchotseni mu mdima wa tchimo, ndipo awalitse mitima yanu ndi kuwala kwa chaulere chake. Mulungu amene adafuna kuti chimwemwe chakubadwa kwa mwana wake chilengezedwe kwa abusa kudzera mwa angelo, adzaze mitima yathu ndi chimwemwe chomwecho chimene akubweretsa, ndipo akusandutseni inu atumiki uthenga wake wabwino. Ndipo Mulungu amene kudzipangidwa kwake munthu adabweretsa pamodzi dziko lapansi ndi lakumwamba, akudzazeni ndi mphatso ya mtendere wake ndi ubwino wake, ndipo agawane nanu ulemero wake kumwamba. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Tipite bwino ndi mtendere wa Ambuye misa yatha. Pamene pandiye pamapeto pa mwambo wa nsembe ya misa yokondwerera chaka cha banja loyera, komanso kupanga launch chaka cha miphakati pa archdiocese level, komanso kuti miphakati yatha zaka 50 chikhazikitsire kuchokera 1973. Ndipo amene anatsogolera mwambo umenewu ndi Ambuye George Desmond Tambala, mothandizana ndi Deputy Pastoral Secretary Father John Chibweza, amene ndi bambo mfumu akulikuni parishi, komanso panali adini amene ali abambo Augustine Katundu kuchokera ku
mtima woyera dinale anathandizana naso ndi abambo Luke Bisai komanso Father Israel Madzakapha amene anawerenga mawu oyamba ndi a Pilate Mchenga, ndipo mawu amenewa anachokera m'buku la Genesis 15 kuyambira ya 1 mpaka 6 komanso kudzawerenga ndima ya 21 mpaka kuyambira ndima ya 1 mpaka 3. Mawu achiwiri anawerengedwa kuchokera pa Aheberi mutu 11 kuyambira ndima 8 mpaka 11 kuyambiranso ndima ya 12 kudzawerenga ndima ya 17 mpaka 19. Ndipo amene anawerenga mawu amenewa ndi mayi Chimwemwe Mkwinda. Uthenga unachokera m'buku la Luka mutu 2 kuyambira ndima ya 22 mpaka 40, ndipo amene anawerenga ndi bambo Luke Bisai. Ndipo amene anagawa uthenga ndi ambuye olemekezeka a George Desmond Tambala. Mapemphero a Khristu anawerenga ndi Mr. Philip Chasowa, ndipo kwaya imene kumveka pansi imene ndi ya konkuno kubanja loyera parish imene ili joint, ndipo amene amayimba keyboard ndi a Emmanuel Chisuwi komanso akwaya master ndi Azuze. Ndipo ali nafe timu imene inali kumeneku ndi Matthew Zibanda, Lester Muhone, Eric Nkwaira, Peter Dumayo, ndipo malo onsewa ine Gladys Nkanda amene ndikumakupatsirani ndi kutipitirizani kumvera radio ali nafe zikomo.